Duncas su bilinguismu non srebit sceti po imparai mellus lìnguas e is culturas, su bilinguismu srebit candu seus innoi in bia de Casteddu e seus frimus cun su semàforu arrùbiu, a ponni sa prima e a ti movi candu scatat su birdi. Su bilinguismu ti srebit fintzas candu ses fadendi is còmpitus e is tareas de algebra o de geometria. Candu ses fadendi matemàtica. Su bilinguismu t'agiudat a imparai mellus e prus in pressi cali si siat lìngua stràngia, furistera. Poita? Poita su xrobeddu est giai allenau, est giai avesu a su fatu ca non nc'est una crai de ligidura sceti de su mundu e de su chi nosu teneus in giriu in giriu. Ca si podit nai cadira e sedia, finestra e fentana e sighendi a nai. Su mecanismu ddu connoscit giai e non nci ponit nudda a imparai s'inglesu, su francesu e cali si siat lìngua de su mundu.